Анисия Бельтрекова на тюрьме с кончиры, а с хисай мандага от Бельтерал. Олар писхарнда спеже полганар. Ильбек отлаша послом с ханда сёбра пазн ирждан тогор крудерга пар с ханар. Анан пармок тох с характер чалде ол сагбал шох шпрант пешекилган. Анан шунун жек зе паларн чалгазан сурере килчкан. Кшиги аста олганарга га полдарга кирекла полган. Олар хон шёбек алхоста стенганар. Анисия Николаевна ди постус пальбин тнага с ханджа тоганган. Сағамғат ұстында ұлғаланым сұқынуы жа посхолы одыр бенжа. Аның күмін шашча өзімдерінің айғызырға. Үш қастан маң ұлшынсай отырча. Мен 6 жас тұқтыршем. Брайниман ұсы ұлып ішем. Анаң ағар одымны ұдылып ішем. А ешті тұрзың қақты нех білдіршек ізе. Олған тұзының сұғар 90-ғы үрін тұрған қызы едек, тұрыт асына аймақ шақиқтар отыртып сөйлегіліп салча. Шақиқтарды отыртып шемен қайде отыртып салчем, нады, оларды тоже нады ұқаржық болығы керек. Сұғылығы керек, ұдылығы керек. И праяны ұқаржық болсың кізінің, если ол шақиқ шарлшы, кізінің тұшасынға приятна, қайды дар естік. Анын мен оларды көріп басыршем, істік білдірше, тұшаға істік, қынчем андай сілігі болса. Пүлі ол бүді асқынақ шақаяқ отырсылыған. Алындағы шыларды тізан, текісі ұрамады Анисия Николаевна тұрызынан селекторы жоқ болжан. Анын үшінаға асқыз ғайманың ұстық бастанын алқысыз мүшіктер бірліға тетерілбен. Базы асқыз алды шүрттің кізе, қарық өрінді шеткен үшін қоншықтар болғаны сай олуғалғыз шетіршелер. Анзы дізден олуғшасыздың кізе ең арлық болша.